robić, no nigdy jej się nic nie chce robić. Nigdy jej się nic nie chce robić. Ciotka, rób mi zdjęcie, rób mi zdjęcie, rób mi zdjęcie, ciotka. Ale mi fajnie, co nie? Super mi, super, super. Powiedz, za chwilę będę chciała, żeby mnie ktoś wyciągnął. Co nie? Będę chciał. Mamo, kto będzie cię nosił? Tata czy mama? Tata czy mama cię będzie nosiła? Czy ciotka? Kto będzie mnie nosił? Kto będzie mnie nosił? Kto będzie mnie nosił? Kto będzie mnie nosił? Ojej, nie zapomnij oddychać! Nie zapomnij oddychać, no! Ale się śmieję, już mama nawet, już mamę wysuszyła od mówienia do ciebie, no! Już mamę wysuszyła od mówienia od ciebie! Już mama nie wie, co ma mówić. Co mama ma się jeszcze mówić? Tato, już wystarczy! Wystarczy, tato! Wystarczy! Wystarczy! Wystarczy, tato, no! Koniec. To się coś napisze?